TMTV. Салам, салам, Татмустова каналының туғыры тамашашыларына. Гастролардан орынып, сізіні көрерге деп келді мен Рифат Зарипов. Нихаят, солқын буранлы қышларға да келіп кірдік. Әйінде бұл салқындарға біз берішіп тұрмайбыз, тұңмайбыз да, ішмейбіз да, шынки жырлауы кетап шырында біргәләшіп, жылынып, көңілләрі ашып, бейшіп, күлішіп, жырлашып отырыбыз. Шулай болғаш, достар, біз башлайбыз. Әлбәттә инде жырлау китап шырын башлар өчен безгә уенчылар кирәк. Уенчыларыбыз инде әлбәттә биредә без алар белән дә сезне якыннанрак таныштырып узык әле. Минем уң ягымда сез белгән сез таныган егет-кызлар, ул да булса Линар Гыляжев һәм Рания Мингазова. Егетләр, кызлар, хәл-әхвәлләр ничек? Аллага шөкер, бик яхшы. Минеке дә әйбәт, үзеңнең ничек? Ага, минем дә хәл сорыйлар икән. Аллага шөкер, минеке дә әйбәт, сезнеке әйбәт булгач, тагы да әйбәтрәк булып китте. Уйнарға әзір мүсіз? Әлбәттә. Қыздар әзір болса, мен әзір инде. Мына қазір сіздің күндәшлеріңіз бен таныстырып болсам, мына менің сол яғымда отыра, сіз енді бәлкі келгеш танышқансыздыр, мына тамашашыларында біздің ойыншыларымыз бен таныстырып, отырға керек деп санаймыз, хәм шулай деп білеміз. Эльвира Юсупова хәм Алсу Әбілханова дослар. Ни хәлләр сездә? Аллаға шүкір. Сізнік Аллаға шүкір. Алсухан, сізнікі? Бик әйбәт. Әзірләніп келдіңіз ме? Әзірләндім кеш бойы. Кеш бойы әзірләндім. Олай болса, жеңерге деп келгенсіздер бе енді? Әлбәттә. Міне бит, міне шұжындай мақсат болғанда ғана, шыннан да ойнап та бола, күреш те болашақ, һәм жеңу де әлбәттә болашақ. Ойынды бастап жіберер алдынан командаларға есімдер керек болайын. Сіздің командаға да өзіңіз сайлап алған бір есім, сіздің командаға да бір мотор есім керек болады. Әйдәгіз сізден бастап жіберейік, нендей есім беріп сіздің командаға? Біз бек ұзақ ойладық. Бек ұзақ ойлағаннан соң енді шундай фикірге келдік. Біздің команданың есімі болашақ Линария. Линария, Рания, сен риза ма? Риза, бәтті, біз екеу ұлаштық, сөйлештік. Линария қыз есімі. Рания білен Линарыны қоштық тағын, Линария келіп шықты. Сіз ортақ. Молодцы, молодцы. Линария командасы была инде. Линария командасы. Линар Гыляжев һәм Рания Мингазова. Татар радиосының җыр телле диджее Линар һәм Казан дәүләт университетында белем алучы Рания бер командада көч сынашачак. Яшьлек үҗәтлеге, Линарның радиода эшләү стажы һәм Ранияның җырлау сәләте командада уңышка китерә алырмы? Линария командасы алга! Рахмәт, һәм сезгә дә бер матур... Без ұзақ ойлап тұрмадық, біздің командамыздың есімі 1, 2, 3 ханымнар. Ханымнар деген, аха. Ханымнар командасы. Татарстанның атказанған артисті Алсу Әбілханова білән талантлы алы барушы, башқарушы Эльвира Юсупова командасы. Көп еллар сәхнеде өз үшінің ұстасы болған ханымнар татар эстрадысын яттан біләдір кібік. Ләкін кім білә бейт? Жырлаоки ойынында жиңу бәхет іші. Аларға оңышлар тілек. Линариялар командасына қоршы ханымнар командасы ойын. Алқыштабалығы сәлі Линари командасы. Мұна бейт. Ах, Линар, мұнда үш егіт, үш қызға бір егіт сенгіне. Екі егіт бейді. Ну, мен енді ойнамын, мен ойнатам ғана. Шыңа көрі сенға оңыштар тілім мен. Рахмет. Хәм шылай айтып, ойынды баштар алынан тағын бір сенгіне айтам, мені ойын барышында, «Йоқ, мен бірінші қышқырдам, йоқ, біз бірінші айттік, бізді күдіріс» деп, бәхәс шықмасын үшін, әр команданың өзінің қышқыру тауышы сигналы болырға тиеш. Сіздің команды қышқырға тиеш бола кім деп? Бірінші. Біз! Біз! Дейсіз де қам жауапын айтасыз. Сіз енді жауапын айтыр алынан... Болдырабыз! Болдырабыз дейсіз. Йоқ ма? Әзір. Біз әзір деп айтырмыз. Әзір. Әзір деп айтырмыз. Болдырабыз дейсіз де әзір деп айтырмыз. Әсіғы жырға ярай ма бұл? Менің білен төңіл, Линар білен пазалыз. Ярай. Бірінші тұрдыны башлар алдыңнан, мен енді қар біргіз білді әкірін-әкірінгі сүйләшіп, оралашып та барымыз. Рания, білуімші, сен Қозан дәулет мәдениет ғам сәңғат университетінде білім алып, сұңғы курысыны түгәлләп... Түгәллім, Алла берсе. Алла берсе, Алла берсе. Әтенеге шығады бәғда бердің енді. Түгәллім, бұршылмағыз. Барда тәртіпті бола.
Мене шуны тәмәмлағаш бітәлі қойада барып үшлерге керек. Мене син нинди юллар сайлесың, нәрсе көте сені, өзің білесің мі? Но менің планнар әкірін мені сәхнеге өрмелерге енді шыпыртқына. Жыр бойынша? Жыр бойынша, е, Алла берса. Әлі біз сені Алла берса, зор сәхнелерді, зор елізді депті көріпіз, иншалла. Шылай мі? Оңышлар елдаш болсын сен. Мене шылай дұслар, енді бірінші турда біз қазір өнебіз икран білен. Икранда үш сүрет дейді болашақ. Шушы үш сүрет бір жырының мәғінәсін, сүзлерін, күйін мі, мұңын мі, авторын мі, башқарушысын мі, кімді де бұса оңнатырға тейш. Сіз шушы үш сүретке қора бейді әйтерге тейшсіз. Ә, бұ бет шул-шул жыр, шушы күші жырды деп әйтерге тейшсіз. Оңнашылды бет индей мі? Оларымыз икранға. Нәрсе бірләштірі? Мен білем, біз. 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 Асан Валиев. Трамвайшы қыз. Асан Валиев трамвайшы қыз деп өлесіз. Хәмсіз ялғышмейсіз. Дәрес. Үштім дегенде, ешіклер ябылла. Мен қала мұрамда, ә, трамвай қозғала. Мен әбет, жетішкен болса, Асан Валиевда үйленген болыр едеймі? Шулай. Ах, жетішмейші қалған. Но 10 балды сізге беріп қойабыз енді мұның үшін. Дұрыс жауап үшін 16 бал топларға керек. Ал соғаным шоңа көрі, мұна ұпмында суғыш шығарға мұшты жаймын? Суғыш шығарға мұшы. Бізге 10 жетті әйінді. Давам етеміз, иқтибарлы болабыз. Қарайбыз. Әзір. Аха, ие. Сандуғаш. Кетмә кетпә, Сандуғаш. Йоқ ма? Мұна иқтибар білендірек қора бітіргелі. Біз әйтеміз әйді. Әй, Ихан Шакировтың «Идел бойы қойынлары». «Идел бойы қойынлары». Қойынды да бар. Үмәді сән көрмей яратын. Үзіксіз бен оқ. Үрәсізге бағышлады. Бірде біршылыр орын ең. Барда тәртепте әлі біздің ширатта ойынлар бара, әлі балларыны топлайбыз, табамыз. Ну, 10 баллы тағын бұлар алып көйдейінді. Берәр, біз қанағат, шоу? Біз ханымнар ғына болып отырасыз. Сіз ханымнар болып қана, матыр болып қана отырасыз. Әбіз ойынны давам етеміз. Нәр, әйт. Вадим Захаров, біз күрәшін егіттәрі. Сәй қызлары, біз күрәшін қызлары. Йоқ, шоу, Вадим Захаровын дұрыс айттың, мұна жырының есім алайты өл. Әзір. Таңлайбыз, таңлайбыз. Урамнар бұйлатып, гармондар ойнатып деген жыр. Деп жырлы Вадим Захаров, әлбәтті, молодцы, әбәрек, ұн бал сізге. Ой. Тағын біргәліп, урамнар бұйлатып, гармондар ойнатып, өтәсі келі, тағын біргәліп, урамнар бұйлатып. Эх, болды бар еді анды уақытлар, эх, сағындыра, қалды шол ол ирақ деп жырлай. Шыннан да, мұн әбет, ұжы 10 бал болды. Әлі тағын бір 10 бал істейбіз қазір. Давам етеміз. Біз. Әзірлеріне де, бар мұ жоу? Біз дедігіз, тұңыз. Бұл жырны Зәйнәп Паркатинов башқара бұл, ялышмасам. Зәңгәр қыңғыраулар. Әйтесім келгені зәңгәр қыңғыраулар, берер, берер. Икі ау болғаш қыңғыраулардыр енді. Қыңғыраулар, айы. Тулы жауап Зәйнәп Паркатинова? Зәңгәр қыңғыраулар. Дұрыс жауап Зәйнәп Паркатинова қалып тұлшын. Міне бейт, міне бейт. Үстіне басты. Тұранты кесігінен шамәхәтісті болды Зәңгәр түгіл. Міне диджей. Радиода шлауның... Радиода шлауның... Әй, әшіліген күші білен бұр. Радиода шлауның... Плюстары бар. Плюстары барды, яны. Әй, өміне, зірлауы кәйкенгәсті жегім кетіп бұла. Шулайты, плюстар, бірінші тур тамам. Икінші турға көшәміз. Икінші турыны башлап жебәрілден, Ленардос, сен ашынды сұрау. Енді сен қазір Татмұстыва каналында да хатлайын тапшын алып барасың бейті, шулай бе? Туры эфирді алып барасың. Татар радиосында рәхәтірек мі? Әлләйінді мә? Әлләйінді, әлләйінді. Иксі де яқын, иксі де яқын, шынкен де Татар радиосында көптәнден бетінде. Татмұстыва каналында әлі көптәнді өлгіні, бұна иксі де, шықтыр мен яқын еді көптігі. Әлі иксінде де хатлайын алып барам мен. Татар радиосында да, Татмұстыва каналында да. Бірсінде көрсетелер, бірсінде тыңлайдылар. Тегісінде де сәлем, мұсында да сәлем енді. Динар, иксінде де сені оңышлар болсын. Рахмет. Өзің тілеген тілеклерге ерішіп, мұна барлық қиялары үшін қашсын енді. Амин, шулай болсын. Шулай болсын. Хәмінде екінші турны да өнебіз. Екінші турда
Хәзер бу кызык тур. Монда менә янәдән экран. Экранда сүз тизмәләре чыга. Ул җырның ахырыннан, уртасыннан, башыннан, каян теле шуннан чыга ул сүзләр. Сезгә бары тик шушы сүзләрне күреп, бу бит менә шушы җырның җыры дип кенә әйтергә кирәк була. Һәм нинди җыр икәнен дә әйтсәгез инде, бөтенә әйтүгәл җавап өчен 10 балны бирәбез дә куябыз. Безгә ни жалко. Карыйбыз. Элеккедәй түгел. Элеккедәй түгел. Нәрсә элеккедәй түгел? Кемнең җырында бар? Син миңа. Син миңа элеккедәй түгел. Яки элеккедәй түгел син миңа. Ак хыяллар бүләк ит. Ой, мин моны белмим точно, давай Ленар. Ак хыяллар бүләк ит. Әзер. Әзер. Әзер диделәр. Бу Айдар Галимовның җыры? Ай, дөрес, Айдар Галимовның җыры. Ак. Аның исеме? Ак хыяллар. Дөрес, инде аны бит инде куркышын әйтәсе түгел. Үземешчә. Син миңа. Сәбәрләр ялганы шушы гөрмендә. Шыннан да дөрес җавап һәм дөрес җыр. 10 балл сезнең командага бирәм. Ханымнар командасына дип язып куйыйк әле. Шалт иттер. Афәрин. Менә хәтта Линар да кушатланып утыра. Дәвам итәбез. Тик ул түгел. Тик ул түгел. Саташтырма мине. Без. Бу ни Рифат синеке җыр. Аташтырма мине. Да? Әфәрин. Дөрес әйе. Сезне монда беләләр. Саташтырма. Минем яраткан җырым бу. Рәхмәт. Әрни мүкүм. Әлеңсәле минем бер җырым бу. Сине. Танып алыр өчен. Аның рәвешләре. Тик ул түгел. Син ул түгел. Эй, менә бит. Я 10 балны сезнең командага бирәбез инде. Рәхмәт сезгә. Мин моның өчен 1000 балл бирәм, конечно, мине белгән өчен. Дәвам итәбез. Булса да сәбәпләре. Без уже. Әзер. Без әзер идек давно. Әйдәгез, тыңлыйк инде, ханымнарны тыңлыйк. Әйдәгез, үйе, тыңлыйк. Айрылмагыз, кайрылмагыз булса да сәбәпләре. Инде ул җырны бик күп кеше җырлады шуңа күрә. Шуннан да. Кем җырлаганын әйтә алмыйм. Аны бөтен милләт белән җырлыйбыз, бөтен халык белән җырлыйбыз инде бу җырны. Шуннан да. Айрылмагыз. Айрылмагыз булса да сәбәпләре. Шулай булгач, 10 балны сезгә биреп куябыз. Менә бит. Белдек. Рәхмәт. Әле безнең тагын бер җыр бар. Тыңлыйбыз. Барыбыз. Хәлең ничек? Нормально. Хәлләр әйбәттер бит. Әзер. Аһа. Тарарайра, хәлең ничек? Мин хаҗыбы. Әйе, Зөлфия мин хаҗыбы. Мин хаҗыбы. Кем ди? На-на-на. Хәлең ничек? Бармы әле зарлары? Миләшкәем әйе. Әлбәттә инде, әлбәттә миләшкәем. Хәлең ничек? Бармы әле зарлары? Сөйләп яшермичә. Хәлең ничек дигән җырлар күп инде ул. Илнас Бахта җырлы бит. Менә ансын дина дөрес әйтәсең, әйе, хәлем ничек дип инде, бәлки андый сүзләр бардыр. Әмма дә ләкин менә Алсу ханым килеп чыгу белән таш өстенә бастыгыз, менә афәрин, 10 балл бирәм. Менә хәлең ничек дип сорагач, мин гел сорама хәлләремне дип кенә җавап бирәм. Әйе, кемнең нинди җыры бар, шуның белән җавап бирәм инде шулай да. Эфирда җырлау китап чыгу, дуслар, без бергә матур иттереп, егет-кызлар белән уйныйбыз, көләбез, шаярабыз. Сез дә безгә кушылыгыз. Безнең белән бергә булыгыз, ә без инде 3-нче турга җиттек. Шулай бит, Илнар ханым? Шулаймы? 3-нче турыймы? Менә без инде сезне Татмустова каналы белән, Team TV Production белән бергә төшерткән клибыгызны беләбез, карадык. Бик матур, бик күркәм килеп чыккан. Рәхмәт сезгә. Менә чиратта барыбер уйлар, планнар бардыр. Тагын нинди җырга клип төшерергә җыенасыз? Җырлар күп инде ул сойлаган. Әле сойлап торабыз әле. Җәйнектәбез инде. Җәйкен төшерәсе килә. Кыш көн төшерәсе килми. Юк. Салкында рәхәт бит инде, урамда йөрисең, туңып, катып. Юк. Кышны яратмыйм. Җәйнектәбез. Әһә. Алла белсә әле киләсе яңа сезонда, яңа программада. Әйе. Яңа җәйкен төшерткән клип күрәчәкбез. Әйе, Алла белсә.
бары тек оңырышылар насып болсын, жай ғына жылы келсіне деп тілейбіз енді, деймі? Рахмет сізге. Сізге де рахмет, сізге де рахмет, сізге де рахмет, барымызға да рахмет. Хәм үшінші турда, достылар, біз қазір ойнайбыз сіздің білән. Бұсы меңа орыс әтмешіне особыда ашытырған ойын. Икран білән енеден, екі артистіні бірге құшқан бар, езілерін, бір моторғына артист пайда болған. Мына шошы екі қошылған артистінің кім біле кімді қошқанын сізге бары тек әйтерге ғана керек. Қуарайбыз, башлайбыз. Не, біз? Біз. Біз кім біле кімді қошқанын? Рамазанова бірсі точно. А бірсі Нагимова. Әй-әй-әй. Кім біле кім? Әйе деп әйтмейбіз. Сіз әйттіңіз, өзіңізді кім жауап беріңіз? Рамазанова бірсі ме? Зинира біле. Әйе. Екіншісі не, түгіл ме, гармонщи? Бірсі Зинира, бірсі кім? Азалия Зиннат. Әй, шул түгіл. Азалия Зиннат түгіл. Сіздің вариант. Илмира Нагимова біле түгіл мүсің? Біз. Біз. Лилия Гимадинова біле. Лилия Гимадинова хам? Хам, бірсі енді Зинира. Дұрыс, Лилия Гимадинова хам, Зинира Рамазанова. Мына, мұның үшін енді жылт етіп қана оның басына көшті де қойды. Шығып отыр қой. Давам етеміз. Біз әзір. Біз бірінші қашқырдыңыз. Бәдірдинова білен. Бірсі әйтім екесі сет. Бәдірдинова білен. Әзір. Әзірлер, Бәдірдинова білен. Махмутова. Лейсен Махмутова, хәм Лейсен Бәдірдинова. Лейсен Махмутова. Мұна мұның үшін енді Бәдірдинова деп. Сіз әйттіңіз Махмутова. Сіз әйттіңіз бешер бал. Беш бал сізге. Әйбәт. Беш балыны сізден. Тартып алды. Әзір. Әзір бірінші. Әзір сіз. Айдар Галимов білен Артур Марат түркіміндегі үшілеген Маратның. Марат білен Айдар Галимов, екісі де Галимовлар. Дұрыс, толы 10 бал сізге. Біз әзір. Біз. Балар шыққан жоқ ұшқарып қойды біз деп. Гүзел Оразы білен шешкедір әл бойыма? Әйе, шешкедір. Шай бі? Шешке, шешке. Шешке де Гүзел Оразы бұл дейдіңіз. Әйе. Дұрыс. Үстіне бастыңыз, дұрыс жауап еттіңіз. Гүзел Оразы шешке. Давам етеміз. Елегіт нендей матур кішілер туа, екі кішіден. Әйе. Біз? Біз. Бұ тим тимінің ол борышсы. Дамир Зинатулин. Әхем Рамазанов тұрынды. Әзір. Дамир Зинатулин әхем? Әзір. Рамазанов? Йоқ. Хаким? Хамин, әлбәтті. Әй, мұна бұл сіз үшінде бешер балыны бөліп береміз енді сізге. Бешер бал. Хаким, Дамир Зинатулин. Хам соңғысына көз саламыз. Біз. Әзір. Біз. Біз тағын бірінші. Алсу Пазлыева. Хам Ерке. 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 Ерке ме? Шеш Еркенеке енді. Әйе. Күлмеген тонымен мені. Сіз кімдер деп ойлайсыз? Менде шулай деп ойлаймын, Пазлыева білем Ерке. Әбіс сау. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Хам енді бірінші болып тағын сіз жауап бердіңіз. 10 балды сізге береміз деп. Үшінші турға рахмет айтып, төртінші турға көшеміз. Міне, һәр бір турнада менің үшін яқын енді ол қадірлі ойнаған сайын ойнайсың ғана келіп тұр Алсу ханым. Алсу ханым дегеш сұрау да беріп ұзаймын әлі. Міне, сіз енді биыл өзіңіздің Қазанда шундай мотор еттіріп, дәрежелі еттіріп өзіңіздің сольный концертіңізді көрсеттіңіз, бердіңіз. Келешекте тағын қайда қайшан көре аламыз біз сізді? Сіз мені өзіңіздің тапшыруларыңызда көре аласыз. Әлбәтте TMTV телеканалында клиплар түшірәшек ала берсе, хам концертқа хәтлі тағын яңа клиплар барлыққа келді, шушы клипларыны алла берсе, шулай көрсетіп тұрырбыз. Хәмде енді әлбәтте Қазандағы концертларда көп кіне ешкіне шығыш ясарға әзірленем. Анасын әлі тағын келесі сезонда алла берсе, тағын бір сонлы программы күтәбіз? Мені әрифатсыз келсегіз, әзірленіп тағын бір зұр ғына концерт ішілер ем, келмедігіз бейді. Шақырған жерге барам, шақырсағыз келесі ғой келеміз алла берсе, алла берсе. Әлбәтте, оңышылар енді, оңышыларға тілейбіз. Хәр бірімізге де оңышылар тілейбіз. Шынғы хәр бірімізде ижат күшілер ижат күшті болмасақ та, барымызға да оңышылар тілейбіз. Оңыш енді ол өзі зор сөз. Міне қазір дүртінші турда да мен сізге оңышылар тілейм. Дүртінші турда бек рәхәт, бек қызық тур. Мұнда қазір командалар бұл өнеміз. Мұнда әзір деп те, біз деп те қышқырасы түгіл, сізден баштап жібереміз. Тыңлаймыз бір жыр, жырның бір орында жыршысы пип деп қана қоя, жырла бітірмей. Міне нендей сөз әйтіп бітірмегенін сізге дәуам етерге керек болашақ. Білмеймін. Әмін сізге білмесеңіз вариантлар тәқдим етем. Тыңлаймыз. Біз әзір. Линар... Рие. Линар Рие командасы. Юрегінің шундай мәлі. Күгілден жазылар әлі.
Яшлекте мен мәхәббәтте мәңгегә яныйк әле, калыйк әле, җырлыйк әле. Калыйк әледер. Күңелгә ятышлырак, һәм мәгънәсе югалмый җырның. Калыйк әледер бу. Юкмы? Калыйк әлене сайлыйбыз. Калыйк. Уйлап бетерәле. Анда бит яныйк әле дә бар. Яныйк әле. Яныйк әле. Жирли гали да бар. Йок, жирли гали туры килмейн, наверное. Кытырты гали да бар. Яшлекте яныйк мәлән шуңа. Яшлекте бирге калы гәлдер инде ул, калы гәле, тушна. Я, калсын. Әйдә, калы гәлне калдырыйк. Калтырсын. Миңа үп келәмәгез тулкы, яме? Йок. Калы гәле. Безнең үзе безнең версия да. Күңелдә язылар әле. Яшлектә Әфәрин! Әфәрин дип кәйләсе килә сезгә. Халык булды бит миңа шуй. Дөрес, дөрес. Һәрбер команда белән икешәр җыр тыңлыйбыз. Тагын берсе сезгә. Менә монсын дөрес әйтерсез микән? Тыңлыйбыз. Күрәсең. Күрәсең, точно, точно. Күзләремнән күрәсең. Нишлә балай күрәсең? Бәлки, туясың. Юк, минең сүзләрем белән. Бәлки, укыйсың күзләремнән. Күрәсең. Иштәсең. Иштәсең. Ие. Ие. Иштәсең түгелме икән? Иштәсеңне калдырабызмы? Кайтып калдырмый икән әле? Юкмы ни? Күзләремнән ишетәсең. Әйбәтрәк тиге, сихригерәк имән ишетә. Инде матуррак та, логистикада туры килә бит инде. Ие. Кайсы варианты калдырабыз? Күрәсең. Менә Рания бузасын бетерә берне. Димәк, күрәсең инде, әйме? Тыңлап карыйбыз. Менә иснисең булса. Нишек шулай булды бу, әйме? Вот туры килде күзләремдә күрәсең. Эй, шуларга да шатланып утырам. Сезгә дә шундый гади генә җырлар буламы? Сезгә дә шулай бади җиңел, җайлы күрә торган, ишетә торган, тыңлый торган җырлар куябыз. Рәхмәт сезгә, бик зур рәхмәт әйтеп, һәм сезнең ханымнар командасына да. Менә тыңлап карыйк әле. Аязым, аязым, тормышымның язы, бүләк иттең миңа, мәхәббәтлек разын, белергә үрелгән барыр юлларыбыз, матур итеп усын. Матур итеп усын? Никах туйларыгыз. Ага! Неужели? Айе. Йоп! Валидагы туйыбыз. Ояз белән туйыбыз. Никах туйларыгыз. Никах туйларыбыз. Айе. Сез ничек уйлыйсыз? Шулай дип уйлыйм. Никах туйларыбыз. Сез дә никах туйларыбыз дип уйлыйсыз. Бәлки ул ялгышадыр. Үз җырымның да сүзләрен белмәсәм мин. Ну тыңлап карыйк инде алайса, әйдәгез. Аязым, аязым, тормышымның язы, бүләк иттең миңа, мәхәббәтлек разын, белергә үрелгән барыр юлларыбыз, матур итеп усын, никах туйларыбыз. Менә бит, менә бит, ай-ай! 10 баллы бирәбез инде, ничек ялгышмадыгыз? Ой, икенче җырда минеке буламы? Икенче җырда сезнеке була. Дөрес җавап бирсен өчен шулай... Менә ничек туры килгән, әйме? Язмыш димә инде. Тыңлыйбыз тагын бер җырны. Сен үзеңдә сулу алма, тулы кешәрсең әле. Учыларыма, кышагыма, килеп... Учыларыма, кышагыма, килеп сыланырсың әле. Килеп эләгерсең әле, килеп төшәрсең әле. Әлбәттә килеп төшәрсең әле. Килеп төшәрсең әле. Килеп сыланырсың әле дип. Матур бетерде килеп. Жырлап ул әлбәттә. Сыланырсың әле дип жырлаулар шундый рәхәт инде. Хәзерге заманга бирә тур килә бит инде. Инде әйе хәзерге сүзләргә, хәзерге шагърият белән бик таш язылган булыр ие. Ну сезнең вариант килеп төшәрсең. Төшәрсең әле. Кара бер минем сүзен тыңламыйлар, ә? Тыңлыйбыз. Сен үзеңдә сулу алма, тулы кешәрсең әле. Ушыларыма, кышарыма, килеп төшәрсең әле. Әй, әфәрин, әфәриннәр! Барыгызға да рәхмәтләр! Менә бит, шыннан да, туры да келді, 10 балын алдық.
Бу дүртінші турда барығызда бит дүрі жауаплар алып, 20-шер бал топладыңыз. Бір өзімізге де қол шауап алыңыз әлі. Ах, мәне дүртінші тур келіп жеткеш, мен бұршыла башлайым, шынды кейфлер түше башлайым менім. Эх, жырлау кетап шыру біт әбет, енді сізден айырлам, тамашашылардан айырлам деп, шынды кейф түше. Әмі дәләкен, бары тек бір атлыға ғана айырлышамыз бейт. Мәне айырлышқаншы, қазір енді, қайсы команданың неше бал топлап, нешенші орын алғанын әйттір вақыт жеткендер. Қайсығы жеңді деп өлесіз? Мен коллегалар жеңсе, бік сүйінер едім. Әс, сіз неше көлесіз? Бізді сүйінерек, біз жеңсек. Қанымлар жеңсе де бік яқшы болар еді, ләкен жеңесі келе өзі біздің. Міне, міне, енді қарам алай, Мишардан да қетірей болып отыр, а? Ну, нешлемек керек, енді сіз өзегіз әйттегіз, әгер біздің күндершілер жеңсе, біз... Біз бік сүйінер. Олар риза болаш, біз неге енді? Шынки біз ханымнар, біз ел берерге тиеш, олай ешлерге, таланттыларға. Міне. Ну, шулай болғаш енді, біз қоршы келе алмаймыз, сіз де қоршы келе алмайсыз, Реймін. Әзіне үстінлік білен біздің Линария командасы жеңіп шықты. Оларға қол шабамыз не болсын? Шабамыз. Әм сізге де қол шабамыз, келгеніңізге, болғаныңызға, уақытыңызды қызғанмышы, біздің білен матуретіріп, оралашып, тамашашылар білен бірге көрішіп, отыру, бір көрішу, бір ғымыр деп, ек қағын айтмаған әрдіп. Шынан да, істе қалырлық кешілеріміз болсын, көңілілерге кіріп қалырлық болсын. Болғаныңыз үшін, келгеніңіз үшін, біздің білен болғаныңыз үшін тамашашылар, сізге де бек зор рахматы біздің жеткіреміз. Хәм енді, ақырда өзі біздің матуршылар білен тігәліп тә қойығаны. Сын от парата, тик не шлясен, ты ли рекси, ли ярата.